Oktob in konmanse, lasezon kreol in refleri, met nou dan lanbyans. Annou koz lo Festival Kreol. Demen, ofisyelman, Festival Kreol i ouver son laport. Donn nou plis lenformasyon. Byen, i pa son louvertir ofisyel, me demen, wikenn kot nou vreman konmans, apard ki lanbyans ki nou konmans mete avek en pe bann dekorasyon dan lavil, en pti pe, I guess, bann koze ki nou pe fer bann interviews, en pe lartik zournal, nou fer konferans de pres. Me demen, i konmansman, demen le 19, i vreman kot nou konmans fer sa ki nou apel dan term medya, zot dir sa bann teasers pour Festival Kreol, kot la, nou konmans avek en bal. E sa, dan komite, ler nou ti pe diskite, ti en pasyon, ouswa ti en fason anmizman pour Seselwa dan lepase. Kot nou ti dan tou distrik, ti vivan, ti annan en kantite bann lanmizik, ti zwe bal. So la, nou pe esey retourn bal dan distrik. Nou kapab menm dir ankor, non? Wi, me nou pran li konman nou ki pe gardyen, mon kapab dir, sa patrimwann kreol, dan serten fason, dan son fason, pandan Festival Kreol. Nou dir nou a konmans retourn bal dan distrik. Nou fer premye lepa, kot la nou pou konmanse demen, Anse Etoile, kot bal pou annan en bal avek en band. E nou espere ki nou a ganny bann dimoun ki a vin anmize, reviv sa bann letan bal. Me Sanmdi, i pran en lot lelan, kot la i annan en aktivite prive, me in vin e enkorpor son lekor dan Festival Kreol, sa i Miss Kreol des Îles, par Telly's Agency, ki pe fer Beau Vallon Bay. I kreol selman. Me, wi, i kreol. E pour mwan sa i byen, ki ou annan bann dimoun prive, i konmans fer bann inisyativ. Me si zot le vin dan progranm, ler mon dir vin dan progranm, zot vini, zot met zot lekor dan progranm, me se sa, aktivite i pour nou, e si nou, nou pa gardyen nou prop lidantite, i pa pou marse, i pa pou zanmen marse. Si nou kontinyelman depan lo, par egzanp, nou konman CNEA, konman gouvernman, be ou organiz festival, mwan asize, mon regarde, ou partisipe, non, i pa marse. La nou vwar en legzanp ki nou siporte. E osi, pour gran piblik, e sa i gratwit, demen, sorry, le 27, nou annan final Kanmtole, sa nou fer li dan car park ICCS, lo stage. E ki pli bon ki sa, i gratwit, kot tou dimoun i ganny sans vwar sa. Wi, anefe, bokou nou bann aktivite i gratwit, me i annan sa ki peyan osi. Me pandan, bann dimoun i konnen dan lepase, i annan kantite aktivite ki pase, i annan ki tradisyonnelman in la, i annan ki zot pa pe vwar sa lannen, i pour pirman posibleman akoz bidzeter, i annan diferan fakter, me i annan ki la ankor, ki son lanpler, bann dimoun i asize pour zot menm, e zot a regarde mannyer zot pase ladan. E tenm pour sa lannen, fyer nou lidantite, akoz sa tenm? Byen, mon pou korize dan ler nou dir sa tenm pour sa lannen. Lannen pase nou ti vin avek sa tenm fyer nou lidantite. Akoz Festival Kreol, ler i ti demare 33 an pase, i ti zafer nou lidantite. Annou pa bliye. E se pourkwa sa lannen enn bann kestyon mazer. Akoz konman sef egzekitif, mon'n ganny bokou bann let depi ler mon'n antre konman sef egzekitif, avan Festival Kreol, akoz lo domenn touristik, i enn bann festival ki ganny vann enternasyonalman. E zot demann ou kwa tenm, lekel sa tenm pour sa lannen, and so on. Me sa i konmans boner dan lannen. E mon'n realize ki, be, ki mannyer Festival Kreol, ki en keksoz ki ti ganny konmanse 33 an pase, i napa en brand spesifik. Akoz i bezwen annan keksoz, ler ou brand li, par egzanp, ler mon dir branding, konman nou tann sanson Joe Sammy, nou konnen festival, wi. Me ki mannyer tou lazournen nou pe rod kouler, fason, ki mannyer i apel, me Festival Kreol i bezwen annan en brand ki nou vann li toulezan. Tou le lannen i la li. Tou le lannen i la. E fyer nou lidantite, nou adopte konman en tenm ki pou reste. Me ozordi mon la, mon ti a kontan ki sa i ganny reste. Wi, CNEA ki pe zer Festival Kreol, me dan lefitir, nou pa konnen ki bor sa pou ale, me ti a byen ki i reste. Me nou'n osi dir ki i kapab annan bann soutenm. Savedir nou kapab dir tenm Festival Kreol i toultan reste fyer nou lidantite, so tou partisipasyon, tou aktivite ki nou fer, i bezwen annan sa laspe lidantite. Me par kont, nou kapab annan bann soutenm. Par bann lannen ki lanse, Nou kapab annan bann soutenm, sa pa anpes nou. E anba sa bann soutenm, ou kapab osi lans ou bann konpetisyon lar, lanmizik, fotografi, si ou pe konpran ki mon pe dir. Akoz en lot keksoz ki nou'n adopte, se osi nou logo. E en logo, mon pa pou kapab donn ou ki lannen ki ti vini. E sa logo, i en lizye lepase, en lizye lavenir. Me ki pli bon keksoz. Akoz in sanze pandan lannen tou sa keksoz. Pandan 33 an, toultan keksoz in sanze. Me la nou dir, ben, nou bezwen kontinyen servi keksoz ki definitivman i regard sa laspe 33 an pase, akoz sa festival ti ganny met an plas. Akoz tou keksoz i bezwen annan en raison d'être. E la nou vwar, Festival Kreol ti la, akoz i le nou, nou, endividyelman, konman en pep, mazinen nou Kreol, Seselwa, me nou lepase ki'n form nou ozordi e ki pou form nou fitir. Me nou bezwen mazinen sa labaz ki ti form nou konman sa pep e nou lidantite i merit reste dan sa lemonn ki ozordi pe ganny touse par bokou. Nou bezwen for dan nou lidantite. Poukwa? Oswa sinon, konnen ki pou arive, nou perdi net sa ki nou apel sa pep Kreol Seselwa. Me Guylaine, anba gidans SYNEA, toultan ki Festival Kreol i anba gidans SYNEA, savedir nou pou kontinyelman kit sa tenm fyer nou idantite bann lannen ki swiv. Nou pou toultan servi en lizye lo lepase, lavenir, konman nou logo. Nou pou toultan servi tenm fyer nou idantite, me soutenm sa komite kapab deside pou sanze par lannen. Annou koz en pe lo bann aktivite prezan li menm ki pou deroule, i annan bann aktivite, levantay aktivite, mon krwar diran 10 zour, wi, apepre. Apepre, wi, apepre. Me mon pou antre vitman lo bann aktivite, apard ki sa wikenn ki konmans vreman dir nou pe arive. E aktivite ki nou'n entrodwir sa lannen, se film. E li i demare Merkredi, le 24, gratwitman, ICCS Auditorium. Mon fer rapel bann dimoun ki annan 500 plas, zot bezwen vini, e mon envit en kantite dimoun pou vin regarde. Vin boner tou. Vin boner, akoz nou pou konmans 6 er, pa pli tar ki 6 er edmi, akoz nou annan trwa film dan 2 zour. E nou annan de feature film, full length, e nou annan osi seri. Seri, i pa fyer pou dir, par nou prop Seselwa, en zenn producer, director, Albert Duncan, e li, i pou donn nou son seri ki apel Disparet. E Disparet, mon krwar, lo social media, kantite dimoun in konmans vwar, i 100% akter Seselwa, i byen. E i rated 18, e nou pou demar avek li, Merkredi. E Disparet i an trwa parti. So, i pou trwa parti ki pou konplet sa seri, vreman. Nou en sel Merkredi swar, nou pou fer li en sel Merkredi swar, me posibleman si bann dimoun, depandan lo bann lot film, mon pe krwar ki nou kapab montre part 1, 2, e kit son Zedi pou fer dimoun vini dir, be la ki'n arive ankor dan Disparet, kit zot dan sispans. Sispans. Me apard ki sa, nou pou osi annan partisipasyon film Ayisyen ki'n lanse Paris pa tro lontan, e mon remersye STB ki'n ed nou dan sa parkour. E la, Haiti, li, i vin avek en full feature film ki i pou plis ki 1 erdtan edmi, i pou en film parey nou pe get bann film Hollywood, Bollywood and so on, ki li i soutitre, me i koz an Kreol, i annan soutit, mon krwar i an Angle or Franse, e mwan menm mon pankor vwar film, me selman mon vwar son write-up, and nou a regarde, i pou kot a kot avek nou zenn producer director. E apard ki sa, nou osi annan en lot film sorti lendistri ki pli gro dan lemonn dan film ozordi, e sa i Bollywood. Bollywood. En film ki dan langaz Endou. Me nou bezwen konpran keksoz osi, ki dan Festival Kreol, nou'n toultan fer sa. Ki nou montre nou lidantite, e akoz i en lendistri, nou osi regarde ki pe arive dan sa lendistri, me nou met nou osi kot a kot ek bann ki profesyonnel dan lendistri pou regarde kot nou, nou anvi arive si nou dan sa domenn. E sa, par egzanp, in toultan egziste dan progranm Fon Lanmal, kot nou vwar bann zenn stilis, i montre zot lanmod avek bann stilis profesyonnel lokal, ensi byen ki en stilis enternasyonal ki li, i en profesyonnel osi, me i lo kontinan Lafrik, par egzanp. Ki nou kapab fer konparezon osi. Nou kapab fer konparezon e i donn nou sa leksperyans pour regarde ki bor nou ete. E ankor sa lannen, mon'n fini antre lo Fon Lanmal. Fon Lanmal, li demar son Vandredi apartir 7 er, e li, i Au Cap ki pe ariv sa, Domaine Val de Pré, e i en aktivite peyant, me mon envit bann dimoun akoz nou annan bann stilis ekstrememan bon dan Sesel ki kekfwa pa ganny ase lespas pandan lannen pour montre son lekor. Nou annan bann zenn stilis, nou osi annan en stilis sorti aletranze osi. Nou annan stilis aletranze osi. E sa pour mwan, mon envit bann dimoun, me pour aste boner, Domaine Val de Pré, e zot kapab konmans fer zot booking, zot bann tiket, aste zot bann tiket boner, e sa i Vandredi le 26. Tiket kote, kot biro CNA? Kot CNA, osi byen ki Domaine Val de Pré, i pou annan tiket. Apard ki sa, en pti pe pli boner, Vandredi le 26, nou pou annan louvertir ofisyel dan car park ICCS, i envite tou dimoun, i envite, me laba i pou zis son louvertir ofisyel. Pou napa stall, pou napa nanryen apard sa. I pou zis son louvertir ofisyel, e sa i en progranm apepre 45 minit, kot nou pe esey reviv nou 33 lannen ki nou'n vwar Festival Kreol dan en pti montaz. Nou osi vwar speech louvertir. Nou osi vwar en progranm ki nou'n lanse sa lannen, ki ti ganny ekri par CEMAS, lorganizasyon de mas, ki an group bokou bann mizisyen lokal, ki apel Respe. Me Respe la in vin lo mon latab pour diskite, mon'n regard li, mon'n vwar li konman en bon progranm. Me akoz CNA i regard lendistri kreativ dan tou son lanpler, ki annan plis ki 13 disiplin dan lendistri kreativ, nou dekoul sa dan tou disiplin. Nou pa'n regard li zis pour laspe mizikal, e nou'n fer en kozri apre, se CNA, NAC, menm CEMAS e Minister Lakiltir, e wi, nou'n vin avek sa progranm kot nou pou onor dan Festival Kreol toulezan, e sa si i ek CNA, nou ti a kontan en progranm i kontinyen, kot nou onor en dimoun ki ankor vivan, ki'n vreman viv dan lendistri e kontribye pozitivman pour sa lendistri. Akoz nou, CNA i la pour montre ki lendistri kreativ i en lendistri, i pa zis ou vini, akoz ou napa nanryen pour fer, ou vin en artis, non. I bezwen vin en biznes, i bezwen vin en travay. E nou, ou bezwen annan serten talan osi. Wi. Ou bezwen montre ki ou annan. Definitivman. Me sa lannen, nou pou konmans li, depi ler mon'n fer konferans de pres, nou'n dekoul li dan en laspe, e sa i mizikal, kot Despili William i en resipyan, me apre ki bokou bann partner in koz ek mwan, zot in dir mwan, non, annou al en pti pe plis, akoz nou annan plis ki 13 disiplin ki pou pran ou matematikman 13 an pour kapab onor tou bann dimoun, me nou pou fer dan en lot disiplin, e mon fyer pour dir, nou pou al dan disiplin kiltirer. So, i premye ki bann dimoun i tande la bomaten. Se enteresan tou sa, en. Wi, e nou pou onor en mesye ki'n ladan pour bokou lannen, e son non i Chef Elric Denis. E i pou alor li menm, Msye Denis avek Msye William, i pou bann de premye resipyan dan de diferan kategori ouswa disiplin dan kreativite Sesel ki pou ganny onore. Me nou osi, son non sa award, mon pou les ou dir, mon krwar mon donn ou, a donn ou sa plezir. Devouman. I pou Devouman. E devouman akoz, wi, ou kapab dan sa disiplin, me zis en partisipan, me devouman i vin avek bokou plis. Akoz ou devoue. Ou devoue e ou vin rann sa lendistri bokou. E se sa ki nou, nou pou regarde. E mon krwar i en keksoz ki nou bezwen fer li. Alor, CNA i fyer pour et avek son bann partner, NAC, Minister Lakiltir, e CEMAS, ki ti inisye proze pour donn sa lendistri. E sa enn avek Msye William, met sa, nou ti'n konsid sa sanson, Lasezon Kreol in refleri. Well, ki pou arive, se ki Msye William i en santer ki'n la, i la 74 an mentnan. Bon pe letan. Kantite lannen. I ankor pe sante, Gelen. I ankor pe sante. Nou'n osi fer, nou'n prodwir en album pour li. E sa pou sorti le 26 li menm. Oktob? Wi. E ler mon'n koz ek li, nou bezwen realize, i annan bokou bann dimoun ki'n prodwir keksoz ki, eski zot pa ankor la pour sa ankor en pe lannen? Eski zot pa ankor kapab prodwir? Nou bezwen regard en kantite laspe. E mon espere ki i ankor la pour bokou lannen. Me ler mon'n ekout album, sanson ki'n touse, i dir, "Pa oubliy mwan zanmen." Mon krwar bokou Seselwa i konn sa sanson, "Pa oubliy mwan zanmen." E mon krwar i en keksoz ki, ler ou pou ekoute, si ou ekout li byen, ou a tann sa laspe kot vreman, annou ekout sa santer e nou pa konnen kan e kote, me in kontribye e i menm premye santer ki'n rikorde sa letan, mon krwar zot, SBC ti apel RTS. Bann letan sa. Wi. E menm landrwa kot in rikorde in fini ganny kraze ozordi. E li menm i dir mwan i sagren i pa'n ganny en bout ros, zot pa ti envit li ler ti kraze. Me toudmenm, i premye santer ki'n rikorde dan studio RTS sa letan. E mon krwar sa i en keksoz ki bezwen al dan listwar. So, si zanmen SBC i met en nouvo stasyon laba, i bezwen annan en plak bann keksoz ki'n ganny kouronnen dan sa landrwa. I a gannyen, mon krwar. Wi. An direk ki nou pe koze an menm tan, Msye Bresson, i annan en dimoun ki'n call, i pe felisit ou pour bann aktivite Festival Kreol, e presizeman, in nonm sa sanson ki nou fek dir, Lasezon Kreol in refleri. Zot kontan sa sanson. Apre, an menm tan, en text in antre, i dir, "Bonzour Carole, mon swiv sa bann aktivite ki fer sa mwan, mon felisit li." I pe dir ou, "Mon felisit li pour son travay ki pa fasil, mon ti a kontan si ou kapab fer en pti resers pour ganny en lobze ouswa en pti resipyan ki pe perdi." Mon krwar i pe baz lo nou tradisyon kekfwa ki pe perdi. Me mon a dir zot mersi pour sa bann text, i ankourazan ler ou ganny bann text koumsa, akoz sa lannen, si bann dimoun i konmans pas Victoria, ler i pe dir bann resipyan, nou pou vwar nou dekor, i pe anmenn nou dan nou lidantite. Mon enn ki'n tous mwan, se sa pirog. Pirog. O wi. Me ou konnen, Carole, si nou ti annan plis bidze, nou ti anvi aktyelman, pour bann Pralinwa, mon salye zot bomaten, i annan en msye Pralen ki ankor fer pirog. Mon bi sete at least ganny trwa, kat pirog otantik, e apard ki met li konman display, entrodwir li konman en konpetisyon dan Dimans Kreol Bor Lanmer. Me sa lannen i pa pou arive, kekfwa i ava arive en zour. Me mon'n fini dir a manm piblik, e bon, parey mon dir la, ozordi mon asize, mon pe zer Festival Kreol, kekfwa en lot zour, en lot dimoun, e kekfwa sa ava arive, me mon ti a kontan revwar sa. I pa laspe ki, a, nou pe retourn dan lepase, non. I en parti nou sa. I nou tradisyon. I nou tradisyon, i nou kiltir, vwala. E se sa, i gou, pour mwan i gou, i bon. Nou merit pe viv sa toulezour nou. Me i malere, i annan son evolisyon dan lavi. Ozordi pirog pa vreman egziste, i annan bato ki servi masin, nou konpran sa. Me at least enn fwa par an, Festival Kreol in ganny fer pour sa li. E selman fodre nou montre nou dimoun pour dir nou ti konmans ek pirog. Ti konmans ek pirog, wi. Ti konmans ek pirog. E mon krwar i en keksoz ki, mon'n dir sa dan en lot interview, i fer mwan gran plezir, mon ti pe vin SBC, anefe. Mon vwar en zanfan, i bezwen dan 7 an, 6 an, 7 an, plis, pa plis. I debout anba parasol ek son manman kot enn bann larap ki nou'n mete la, dan lavil. Mon war li pe koze, ou realize, i pe demann kestyon, be kwa sa? Me konbyen dimoun ozordi ki ankor pe itiliz en larap akoz i annan blender konmela? I annan blender. Ou pe konpran mwan? Bann i fasilite keksoz, teknolozi konmela. Se pour mwan, ou met en larap, en manman i pe demann, be pa i byen. I vwar en parti nou tradisyon, i kontinyen viv. E sa pour mwan, i en keksoz ki vreman enportan, ki nou espere ke letan ki festival i retourn dan sa lanpler, e nou pe konmans li la, avek, mon vreman remersi komite ki'n travay avek mwan sa lannen, ki nou'n konmans travay depi Zanvye, ou pa pou le krwar, i annan kantite konstran ki nou'n gannyen, me nou'n sey met an ord. So, i difisil pour organiz Festival Kreol, Msye Bresson? Bokou difikilte, akoz ou pli gran problenm i reste bidzeter, me apre, i se ki ou pe sey fer dimoun konpran. Akoz ozordi, dimoun i fasil pour blanmen, kraze, vin negatif. Me mon pli gro problenm, mon dir, annou servi sa 33enm. E la mon dir tou dimoun ki pe ekoute, pas sa mesaz, annou reflekte lo nou. Ki nou, nou kontribye dan Festival Kreol. Akoz pour nou sa, i pa, pa ni pour mwan, i pa mon laniverser personnel, i pour nou, i Festival Kreol, pour nou Seselwa, ki nou, nou kapab kontribye atraver sa festival pour fer li pli byen e pli zoli, e gard li konman en festival, e fer konpran tou le trwa brans gouvernman, zidisyer, lezislatif, egzekitif, ki sa i nou festival, e annou met zefor, annou met bidze, e annou zer li byen. Mon dir sa. En bon bidze selman pour travay avek? Well, bidze, lannen pase, apenn nou'n diskite, nou'n ganny apepre 6 milyon. Me dan 6 milyon, nou bezwen dekoul bokou ki nou'n fer lannen pase. Akoz lannen pase ti annan 1 milyon. Nou bezwen dekoule, kanmenm ti donn ekstra pour peye, nou ti bezwen egalman kit ankor pour nou pey ankor dan sa bidze. So, nou pa konnen, avek sa mwayen ki nou'n gannyen, in redwir bokou. Ki mannyer pou arive, e sponsor i pa sa kantite. Mon remersi Sky Chef, SCA, bann ki'n deza konfirm serten kontribisyon, Pilea Group, ki'n konfirmen yer, Allied Builders, mon dir zot mersi. Me mon pa krwar Festival Kreol i merit pe tay deryer sponsor. Akoz, be it ki ou en biznes, be it ki ou dan gouvernman, ou merit vin devan ek ou kontribisyon. E se sa ki mon pe dir. Akfer ki, akoz ki mon bezwen al demande, nek tap laport? Akoz nou viv Sesel pour nou. E nou kontribye ek sa ki nou kapab. Ozordi ou kapab en partisipan, partisip li pozitiv, byen, e an ord, an disiplin, dan tou aktivite ki pou vini. I annan aktivite, kantite aktivite de mas. E nou ti pe pas lo progranm, zis pour retourn vitman. Wi, mon pa ankor tann nonm teat. Nou teat pa, anefe teat pa la sa lannen, mon pa'n ganny okenn partisipan ki'n demann pour teat. Me par kont, nou reste le 26, kot zis apre louvertir, apard ki 7 er diswar nou annan, kot Domaine Val de Pré, Fon Lanmal ki pe deroule, nou osi annan Freedom Square, ki li son laport pou ouver Vandredi depi bomaten, avek Vilaz Kreol. La, i, parey nou dir, sa Fancy Fair, kot i annan tou bann stall, kot dimoun i tou le lannen, i Vilaz Kreol. I toultan la, me i annan keksoz ki nou anvi sanze, me nou pa'n kapab aporte sa lannen. Me Vilaz i la, e pour Freedom Square, e laba lo stage, nou pou annan bokou bann partisipan enternasyonal ki'n vini, nou pou annan bann group jazz, nou pou annan group ladans, sorti, nou annan group sante, nou annan group sorti Sid Afrik, nou annan group sorti dan Lenn, nou annan group sorti Lasin, nou annan group sorti Izrael. En bon animasyon. Nou annan bon animasyon, me i divers. So, eskiz mwan, bann dimoun i bezwen apresye bann lot idantite, me nou, nou annan nou idantite. Me dan Vandredi swar, sa Vandredi le 26, apard bann lot idantite ki nou pou vwar, bann lot partisipan ki pou dekoule ek nou, roule ek nou, pour nou apresye zot. E mon kontan ki, par egzanp, mon annan jazz, akoz i annan bokou Seselwa ozordi ki'n evolye pour zwe jazz. Nou pou annan artis lokal, Sandra, ki li, pa tro lontan, in fer album ki get regard bokou bann sanson e lanmizik bann santer. Rekonesans. Rekonesans. E i pou lo stage sa zour swar osi, pour met sa lanbyans pli lokal. Nou pou annan osi DJ enternasyonal ki pou vin perform pour nou. E mon ti ava envit bann DJs vin regarde. Zot, i dan zot domenn, i dan zot, zot kapab mezir zepol, wi, e i en DJ madanm. An plis, en madanm. I en madanm. I en madanm, e ler mon vwar sa madanm, mon en pe sipriz, e mon pou dir ou ki pa zis Sesel ki pou vwar li, i vreman enportan ler ou al bann aktivite profesyonnel an deor Sesel ki mon ganny envite, mon kapab ganny sa privilez la pour vwar detrwa, ki sa madanm in ganny booking en pti pe partou dan Losean Endyen. Vreman. E Sesel i enkli enn, akoz mon anmenn li, se ki, wi, nou annan en bilateral ek Sid Afrik, so i form parti, me par kont, nou bezwen vwar sa bann kalite keksoz ki pozitiv dan term son lanmizik, kot i pe bouze, i pe al dan tou festival pour fer son performans. Sa i vreman pozitiv. OK? Plis ki pozitiv. Pour mwan, sa, se sa ki nou ankouraze. Apre, nou antre lo Carol, Sanmdi le 27, kot la, nou annan Laserenad, ki 3 er i demare, e larout sa lannen i konmans lo Vieux Port, lo semen ki al kot Esplanade, e la i desann Laveni Lendepandans, i pas devan Codeva, SACOS Tower, e retourn Freedom Square. E nou annan nou en pti pe plis ki 20 partisipan, e mon ti a kontan dir ki, wi, i annan partisipan lokal. Konbyen float ou annan? I annan en pti pe plis ki 20. I redwir kantite nonm ki, mon krwar lannen pase nou ti annan. Me par kont, ankor, mon la pour dir, nou'n lans lapel, nou'n met lo televizyon, lo radyo, nou'n menm ogmant kantite ki en dimoun i kapab gannyen dan term pri, prize money. Me nou pa pou kapab fer plis ki sa. Si partisipan i kontinyelman diminye, pou ariv en letan nou dir, fini ek Laserenad. Nou aret fer. Nou aret fer. Me enteresan, se ki nou'n ganny nou bokou plis partisipan enternasyonal. Ki sa lannen, zot desot nonm bann partisipan lokal. E pour mwan, kestyon i pou reste pour ler nou fer post-mortem, eski nou kontinyen sa aktivite avek kot nou war Seselwa pa enterese pour partisipe, akoz sa i nou festival, si nou pa partisipe, i malere, me nou, nou pa pou kapab vin kot ou pour dir ou vin partisipe, nou kapab lans lapel, fer sa ki nou kapab fer, e nou kit li parey i ete, e parey mon dir ek tou mon staff e komite, me se tou ki nou kapab fer. Nou pa pou kapab al rod dimoun, pey dimoun pour vin partisipe, i pa normal, akoz nou osi pe donn prize money. So, si nou vwar ki a en lannen ki nou pa pe ganny partisipan parey nou ekspekte, i en aktivite ki a bezwen sorti lo kalandriye. Napa nesesite pour kontinyen fer. Vwala. Me i toultan en highlight dan nou bann aktivite Festival Kreol. E la, i depan lo partisipasyon, nou partisipasyon, si nou anvi partisipe, pour fer li arive e kontinyen. So, mon lans sa lapel pour 34enm edisyon, e i pa tro tar pour prepar en float pour 33enm edisyon. E sa i Sanmdi, e apre ler float i fini dan Freedom Square, nou annan aktivite i kontinyen lo lanmizik, Freedom Square i annan aktivite. E la ankor nou vwar bann group, me en pti pe pli for dan rezyon, nou vwar La Réunion, nou vwar Maurice, nou vwar Rodrig. Rodrig. E Rodrig sa lannen, sa de santer, enn i fer en pti pe sega, lot i fer reggae. Li pe ganny backing group Island Vibration lokal ki pou perform. Nou annan group Morisyen, Authentic Groove, avek son two frontmen ki Jason Ira e Lynn, ki pou partisip ek nou sa lannen. Me Se premye fwa zot vin Sesel? Non. Lannen pase, se Lynn ki ti ganny envite. E li, mon krwar tou dimoun i konn son sanson tre, tre byen. Me sa lannen, Jason Ira, i en vreman, vreman for artis morisyen. E Jason, pour bann ki le fer resers lo li, i en Morisyen ki'n, si mon pa tronpe, grandi Ostrali. E i ti dan Australia Got Talent, sorti apepre senkyenm. So, i en gran, gran perse pour li. Me i annan album deor, e Authentic, e sa, son band, sa band ki back toulede, i osi band ki resaman lans en album avek artis lokal, Elijah. So, zot pe partisip ek nou, e nou osi annan partisipasyon pour sa swar, Despili William lo stage. Avan nou kontinyen, Galen, mon zis koup ou la akoz bann dimoun pe akont nou, pe ekout nou plito tre atantivman, pe regard nou. En pti kestyon ki'n ganny leve la, se zot kontan sa bann demarkasyon partou dan lavil, parey nou ti pe koze, mon kontan sa pirog, e enn in dir i kontan tou li, me selman enn ki pa'n vwar, se nou pye koko, kot i tir kalou lo la, i pa'n vwar parmi dan bann tablo ki annan anvil. Apre, i annan enn ki dir si pou annan maryaz tradisyonnel sa lannen. Wi. Annefe, nou'n ariv Sanmdi swar. Nou al lo Dimans e la Tifin i antre e fer son lantre 3 er apremidi. E ankor, pour mwan, mon dir sa, i sagrinan, nou ti a kontan ki i annan son lasavert, ki fer anba la, tradisyonnelman. E pour bann ki pe ekoute, mon krwar i pou konpran ki mon pe esey dir. Pour bann ki pa'n zanmen vwar, zot ti a byen si zot vwar li parey. Parey i devret ete. Sa maryaz tradisyonnel, me i malere, zis pour nou fer lasavert, nou ti ganny en kotasyon plis ki 200 000 roupi, ki pour nou, i pa ti rantab. Avek nou fey koko lokal? Avek nou fey koko lokal, me nou pa ti pou kapab fer li. Me alor, i pe ganny fer par en madanm ki mon ti sapo ek li, in fer sa anyelman, in la, e parey in dir mwan, li menm pa konnen si i pou fer lannen. Madanm Fremino, non? E sa i Madanm Fremino, madanm, bonzour, si ou pe ekoute. Mersi pour ed nou avek Tifin pour sa lannen ankor enn fwa. E i pou fer li dan sant sosyal Beau Vallon, me parey nou dir, listwar i sanz en pti pe akoz i dan en sant, i pa dan son lasal ver parey i merit ete, me en keksoz ki Madanm Freminot in dir, silvouple, i annan labiyman ki ou vin maryaz tradisyonnel. E i enplor bann dimoun, i en aktivite ki ou peye, ler ou vini, ou vin dan ou labiyman tradisyonnel. Si ou pa konnen kwa sa, i ava dir zot, silvouple call nou Sinea, e i annan serten kouler, i annan serten kod ki ti annan dan maryaz ki ou bezwen servi. E sa i Tifin. Me anmezir ki Tifin i 3 er apremidi, lo Beau Vallon, nou annan Dimans Kreol Beau Vallon, Dimans Kreol Bor Lanmer, ki li toultan la tradisyonnelman li osi. E sa lannen nou remersi sa dimoun ki annan la Beau Vallon ki'n donn nou lapermisyon ankor enn fwa. Sinon nou pa ni konnen kot nou ti pou fer Dimans Kreol Bor Lanmer, me nou dir, nou remersi li en gran kantite pour donn nou sa permisyon. E apard ki sa pour son Dimans, ki osi, les mwan dir, Carol, ki i le 28, e i actually Zournen Kreol, le 28. Le 28 Oktob. That is, sa zour li menm, nou pou annan bomaten Lanmes Kreol, nou pou annan osi en lot keksoz ki pou arive, se ki lo airport, laeropor, kot i annan, mon krwar, trwa, kat avyon ki antre Dimans bomaten, nou pou annan lanbyans kreol, nou remersi SCA pour donn nou permisyon, e la nou pou met en band, pou annan ladans, pou ale apepre 2 er tan, 3 er tan, tradisyonnel, kabare. E nou pou remersi SCA osi, kot li in pran en lot linisyativ, i en lorganizasyon ki vreman devoue dan Festival Kreol, e in donn nou permisyon gratwitman, bann pent, pour met tou zot bann lapentir, sa ki zot kapab gannyen, dan bann diferan landrwa dan airport, kot dimoun i kapab aste. Me i vin parey en egzibisyon, me osi byen en galeri. En galeri, wi. E sa pour mwan i fantastik. E ankor osi, SCA, mersi, ki li in sponsor tou bann aktivite edikasyonnel, bann quiz kreol, enterskoler. Me mon dir zot mersi. Me nou, nou pa'n al demann SCA. Zot vini volonter. Zot vin apros zot. Wi. E sa pour mwan i fantastik. Sa i Dimans ki'n ariv 3 er, parey nou dir la, ek Tifin, mon retourn lo son Dimans menm, Carol. Me ler i dir 5 er, nou vwar louvertir ofisyel Kolok. Kolok. Kreol, e la i annan apepre plis ki 75 partisipan sorti dan tou pei ki koz kreol. Tou bann akademik. Bann pei kreolofonn. Bann pei kreolofonn, zot pou la, isi, e zot fini le 2 Novanm dan zot kolok. Me pour mwan sa ankor i enn bann pli gran aktivite ki nou annan sa lannen, kot sa bann dimoun, bann akademik ki'n etidye nou langaz, etidye nou fason fer, ki kontinyen ekrir bann liv pour gard sa dan bann memwar nou diferan pei, zot pe rankontre isi Sesel, zot pe regard en kou kote nou pe ale, kote nou sorti, e kote nou'n arive. Kote nou'n arive. Wi, e sa, kolok kot pou fer li? I pou fer kot Liniversite Sesel. E se Liniversite Sesel ki pe host sa kolok. E la ankor, mon krwar sa i keksoz ki nou merit dir, wow, i annan keksoz ki pe arive Sesel. E apard ki sa kolok son Dimans, ler i fini ouver 5 er, nou sot lo Lendi. Lendi, kolok i kontinyen, Mardi, kolok i kontinyen. Nou ariv lo Merkredi le 31, kot la nou war bal. E bal i ferm. Bal kreol, bal asosye. I pa bal kreol, i pa bal asosye. Zis pour koriz serten keksoz. Akoz dimoun i konfonn bal asosye, bal kreol. Wi, me nou bezwen osi konmans koriz serten keksoz ki nou pe mal fer dan nou kreol. Bal asosye ti ganny lasosyasyon dan term dimoun. Me nou'n konmans, nou'n perdi tousala. Mannyer mon'n ganny konpran, akoz bokou fwa, pa bokou, depi ler nou'n konmanse Sinea, i anvi pous bann aktivite parey i ti ete. Parey mon'n dir ou, Tifin, be bal, i annan en fason ki ou ti abiye. En serten kalite kod lenz ki ou ti abiye. E ler bal ti konmanse, ou ti asosye keksoz. Bal, i annan pozman, napa disko. Pozman i pour nou dyaloge. Alor, en pti lasoup, en pti manzay. Vwala. Bal i annan son fason fer, me nou pe nepli fer li parey. So, nou apel li bal. E mon'n ganny dir dan komite, en granmoun, i dir mwan, ek tou respe, Msye Bresson, aret dir bal Bobes, aret dir bal, i pa egziste. Apel li bal. Apel li bal. Se pourkwa mon apel li bal, eski ler nou kapab reanmenn bann laspe bal asosye, ek tou son lanpler, e la, nou ava apel li. Me ler nou lans sa, nou ti a kontan osi, bann partisipan, i abiye, i konport li parey i sipoze konport li. Nou pe vin bal. Nou pe vin sa, ou pe konpran mwan. Me se sa ki nou pe dir. E sa i pas kot National Sports Council, sa hall, kot la nou pou fer li. Se bataz pour tou dimoun. Pour tou dimoun vini. I malere ki nou pa pe ganny bann landrwa tradisyonnelman ki nou'n servi, akoz sa bann landrwa i anba renovasyon, i en pe problenm. Me i pou annan enn laba, pou annan enn Domaine Val de Pré, nou annan bann lot linisyativ prive, i annan enn kot ICCS, osi byen i annan enn kot Chili Bar. So pour mwan, i byen ki i annan en pe partou. Nou annan en popilasyon 80 000 dimoun. Si zot le donn bal ziska 6 er bomaten, zot kapab partou. E kot bal osi, nou pou annan stall, par egzanp, kot NSC Hall ki Sinia ki zere, la nou pou annan bann stall manze ek labwason deor ki, akoz nou pou ale ziska 6 er bomaten. E apre, nou ferm ofisyelman. Me kolok i kontinyen ziska le 2, nou osi annan bann lot aktivite, parey Zenn Artis Kreolofonn, ki li, i son Lendi, ki le 29, nou annan bann pri Regina Melanie, ki li pour le 26, 2 er apremidi. Nou annan bann aktivite ki kapab ki pa dan mon latet la. I annan enn ki mon anvi demann ou, Vibrasyon Kreol. Vibrasyon Kreol, se sa ki nou vwar plizyer bann artis i partisip ladan, me i pou plito Vandredi, kot nou pou vwar sa rekonesans. Me ek son retour, probableman, dan fitir, i annan bann lot lanpler ki nou pou pran. Akoz i annan kantite keksoz ki nou sey reaziste, readapte avek nouvo komite la. E nou espere ki keksoz i ganny met an ord. E dousman, dousman, nou ava arive kot nou anvi arive dan sa Festival Kreol. Nou pou arive, nou. Definitivman. Glenn, mon dernyen kestyon mon pe anvi demann ou, se en dimoun ki'n call, letan nou ti pe koz lo Laserenad, in dir nou koumsa, li anvi partisipe li, me selman problenm se son bidzeter plito ki pe fer li pa kapab partisipe. Eski zot pe donn en keksoz pour sa bann dimoun oubyen zis en prize money? Nou donn prize money, me selman ou konnen, i depan ki sa dimoun pe rode, nou pa konnen. Akoz ennler nou annan serten lozistik ki la. So, mon sa dir sa dimoun plito i vin, i call Sinia. I ganny kontak avek zot. Wi, e nou a regarde. Me mon osi anvi dir ki, apard ki sa, mersi pour sa dimoun ki'n sa, me nou annan osi bann lekol ki sa lannen nou'n lans en konpetisyon pour dekor zot lekol anba nou tenm Fyer nou lidantite. E sa, nou anvi nou bann zenn konmans mazinen kreativman kwa ki zot pran pour zot kreolite. E i en konpetisyon. Akoz zot bezwen ganny ansennyen byen nou kiltir. I en konpetisyon, e byento, ben, le 25, zizman i ava konmans ganny fer. E la nou remersi sela ki'n par deryer progranm, sela ki'n osi par deryer progranm met bann dekorasyon dan lavil, avek nou diskisyon e avek komite. I annan diferan dimoun in zwe en gran rol dan tou sa partisipan dan komite in zwe son rol, me nou bezwen get li tre, tre byen ansanm. Nou annan en moman kreativite ki'n fini konmanse, e i annan son bann final la byento. E ou konnen, bokou partisipan, i annan bann keksoz ki pa alaoter, ouswa i pa parey i ti ete, me bann volonter ki vini, nou dir zot mersi, e annou regarde ki mannyer bann ki anvi vin donn koudmen, ede pour fer sa bann keksoz pli byen. Sa ki 33enm edisyon, mon krwar, mon anvi bann dimoun mazinen. Nou anvi bann lorganizasyon antre pli e donn en pti pe plis zot letan, donn lo zot kalandriye, mon apel sa CSR, donn li Festival Kreol. E donn li dan en sans ki, akoz nou lo sa later Sesel. Akoz nou pou war son valer. Nou pou war son valer. Akoz i en retour, akoz ki touris i vin Sesel. Pa zis pour son labote. Nou annan en lidantite. E sa lidantite nou bezwen konmans montre dimoun ki for. E sa pour mwan en keksoz. Ou konnen, Carol, ler mon dir sa, mon kontinyen servi Fyer nou lidantite. I annan largiman ki'n pase, wi, i annan bokou bann group Zamaiken ki'n vin perform isi. Eski nou pe vin, nou pou al dan reggae? Me pour mwan, reggae pa nou, non? Egzakteman. Pour mwan, zot kapab vini. I enportan pour zot vini. Me nou, konman Seselwa, nou annan pour nou, nou. Annou fer parey Zamaiken in fer. Nou tanbour moutya nou. Annou fer parey zot, zot dan lemonn antye. I annan reggae festival partou pe leve. Partou dan lemonn, en. Me nou, pa ti a byen si nou annan keksoz ki leve partou dan lemonn? Pa ti a byen si nou kapab pouse? So, annou servi sa legzanp. Annou pa kritik zot pour dir zot pe vini pour vin pran nou kiltir. Zot pa vin pran nou kiltir. Zot pe vin montre nou. Zot vin partisip ek nou. Me nou, si nou kiltir i for, i pa pou sanz li. Nou devret pe montre. Me nou, nou bezwen fer si nou kiltir i reste for. E nou annan en gran, gran rol, mon krwar, kolektivman pour zwe dan tou laspe, dan tou departman, ki nou mentenir nou kiltir. Akoz, annou pran sa, i annan en saying par Marcus Garvey ki'n dir, en pye dibwa, en pep, ouswa en pei san son kiltir, i parey en pye dibwa san rasin. E sa, i en realite. I vre. I vre. Msye Bresson, mersi bokou. Mon byen kontan mon'n ganny ou la bomaten pour nou diskit en pe lo bann detay sa levantay diran depi demen, 16, 13, 14, 31, ou ki dan lakour, mon konnen ou tann nou, ou konnen ki pe pase, e si ou pe mazin al en aktivite, ou kapab konnen lo diferan zour, lo ki bann aktivite ki pe fer, i annan ki peyan, i annan ki gratwit, laplipar i gratwit. Alor, sa, zis fer ou pti rezon, e nou, isi kot Bonzour Sesel, nou swet ou, nou konnen i pa fasil pour anmenn sa ziska le 31 Oktob, me nou swet ou tou le meyer, tou le bonn sans diran sa bann zour ki swiv ziska ler rido menm i ouver lo Festival Kreol. Bonn sans. Mersi bokou e mon envit tou Seselwa pour partisip byen, an ord, disiplin, enjoy, pas li byen, sa i nou e i pour zot. E mersi pour donn mwan sa sans konman Sef Egzekitif CINEA pour mon met li koumsa, pour zer e anmenn nou kreolite, lafyerte nou kreolite, fyer nou idantite. E fyer nou idantite, sa ozordi mon sans. Fodre espere mon pa dezapwent zot, me dezapwentman i zis dan zot lizye. Sa si zot pa donn, dezapwente la. Zot donn zot sipor, nou a fer li e nou a fer li byen. Mersi bokou.